Bhí mé ag tréáil an seo Stiúideo Cúla4 don tachtain ar fad mar tá mé géirí bheith I mo SPÁS agus dul amach sa SPÁS go dtí an gealach nó go mars beidir. Céir rinne mé an tachtain seo dela mé conas rocéid a dhéanamh, dela mé faoin na réalt bhuain agus faoin na Plainéid agus faoin slíos fearla bheith siúil ar an gealach cosúil SPÁS ach má tá mise. Niamh ní crónaí na géirí dul amach sa SPÁS, well, caithfí mé dúláin ó bháin eile a dhéanamh inniu an seo sa Stiúideo. Caithfí mé na Plainéid ar fad a chur san óir ceart. Is dela mé seo níos luas sa tachtain ach an mé an cuimh nuair tá súla agam. Tá an gríon trasna seo mar sin caithfí mé na Plainéid ar fad a crocha ar an lína seo san óir ceart. An Plainéid is congraí gon gríon. Céir é? Mercur. An ceann seo déanta as cloch anathe. Níor bháil an dul ar siar an sin. An dara ceann is congraí gon gríon. Venus. Ceann seo déanta as cloch comá agus go fóil rotha le dul ar léanta siar ann. An trí ceann tá seo rólas agam tá mé cínta faoi seo. An dain agus seo muid an seo. Déanta as cloch arís, gurm agus glas agus a naca linn. An ceathrú ceann tá seo rólas agam. An Plainéid darug Mars atá ann. Déanta as cloch comá. 1, 2, 3, 4. Ceithre cín agan. Céir é an céad ceann eile. Jupiter atá ann sílam? Cén cuma atá ar Jupiter. An ceann seo. Déanta as gás. Níor bhálam amar be a chaibh. Ar an Plainéid seo, an sin tá Saturn agan. An ceann seo. Le fáine timpeall ar déanta as clocha agus gás. 1, 2, 3, 4, 5, 6. An cé ceann eile tá mar beag na ceann? Uranus an ceann seo. Agus, tá an Plainéid seo déanta as air. Wadró uair dúine. Agus ceann amháin eile. Neptune. Déanta as air arís an uair. Agus inis, mé díreach géirí seici ana bhar gacrad. Crú Cúla4. Ceann cathrú SPÁS Cúla4 an féidir le bhrálam lever dul an bhfuil an ceart agam an SPÁS ra mé? Yes! SPÁS ra mé! Woohoo! Agus tá mé ag dul amach sa SPÁS! Caim mé leis an SPÁS ra ar an nóir padan féidir go mé cead agam dul ar an rocéid an éonach léithí agus céir é seo? Céir é seo? Brunsmas? Dumsa busca ag tucht ón SPÁS. Céir é seo hata le cahabh nó clogid le cahabh agus méis sa SPÁS agus céir tá sin seo córta ahantais le ma animéir agus téann sé Niamh an SPÁS ra ní creide mé is SPÁS ra inis mé be mé ceiliúra don tachtain ar fad. Cá rock mé ar dús? Mars beidir nó an gealach nó Mars beidir. Nu an gealach, Mars nu an gealach, Mars nu an gealach. Cinna mór le déanamh agam. Agus SPÁS ra inis mé! Woohoo! Woohoo! Woohoo!